האלט מען דף כ"ב עמוד א', ועצים דפשיטא ליה לתנא משל ציבור. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברוך חנא זכרי' עליו השלום די מאן דחודש לכ' ספאנסער, רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. ס'איז געשטאנען אין די גמרא דף כ"א עמוד ב', א ברייתא, אז די עצים וואס מ'נוצט מקריב צו זיין אפילו א קרבן יחיד קומט משל ציבור. so דאס איז קלאר געווארן לבונה דארף מען זיכער ברענגען פון די אייגענע טאש, from your own pocket, from your own reserves. העלצער האבן געלערנט איז קלאר ברענגט מען משל ציבור, דאס הייסט עס קומט פון די public קאסע פון די מחצית השקל, זאלץ איז געווען א ספק און מ'איז געבליבן אז ס'קומט משל ציבור. מ'זאגט אז עפעס א נגיד א, כ'מיין נישט חס ושלום דווקא א גאליציאנער אבער ס'קען זיך מאכן, anyway א נגיד האט געגעבן תיקון אין בית מדרש און ס'האט ער האט געמאכט א חשבון אזוי, די ברוינפן איז געווען פון שטיים פון שבת, די cups איז דאך פון בית מדרש, די cake איז פון די וואס איז געווען די פריערדיגע מנין. די orange juice אין די cups איז זיכער פון בית מדרש. אלא מאי, אבער ער האט געגעבן לחיים. ס'איז א מדריגה פון ברייטקייט, ער האט געגעבן לחיים. so די זאלץ, די לבונה, די עצים איז געקומען פון בית מדרש, איז געקומען פון ציבור, אבער די האלץ איז געקומען פון, פון, די לבונה איז געקומען פון די private pocket. זאגט די גמרא ועצים דפשיטא ליה לתנא דמשל ציבור. דו זאגסט פאר אזא פשוט'ע זאך העלצער, אפילו ביי א קרבן יחיד ברענגט מען פון די public קאסע, מנלן, פון ווי נעמסטו דאס? תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, יכול איך וואלט געוואלט מיינען האומר הרי עלי עולה, אז איינער זאגט איך גיי ברענגען א קרבן עולה, יביא עצים מתוך ביתו, זאל ער ברענגען א shipment, א וואגן, מיטשלעפן מיט העלצער פון זיך פון דערהיים, כדרך שמביא נסכים מתוך ביתו, אזוי ווי ווען ער ברענגט א קרבן נסכים אדער נסכים פאר א צווייטע קרבן, ברענגט ער די וויין פון די הויז, אויב אזוי אפשר דארף ער די האלץ אויכעט מיטברענגען, תלמוד לומר ניין נישט אזוי, על העצים אשר על האש אשר על המזבח, די פסוק גלייכט צו די עצים צו די אש על המזבח, מה מזבח משל ציבור, אזוי ווי די מזבח קומט פון די ציבור, די גמרא אין זבחים האט עס ארויסגעלערנט דף קטז עמוד ב', אז דוד המלך האט געקויפט די פלאץ פון די מזבח מיט געלט פון אלע שבטים, everybody chipped in מיט יענע געלטער, so די מזבח איז קלאר ס'מוז קומען משל ציבור, so אזוי ווי די מזבח קומט משל ציבור, אף עצים ואש משל ציבור קומט אויכעט פון די public קאסע. דברי רבי אלעזר ברבי שמעון און ממילא האסטו א פסוק די מקור אז העלצער וואס מ'האט מקטיר געווען א קרבן יחיד קומט פון די public קאסע פון געלט פון הקדש. א צווייטע דרשה אז ס'קומט פון public, רבי אלעזר בן שמוע אומר, די היקש צווישן די העלצער און די פייער צו די מזבח נעמט אונז צו עפעס אנדערש, מה מזבח שלא נשתמש בו הדיוט, אזוי ווי די מזבח דארף זיין פון אזעלכע ingredients וואס מ'האט זיך קיינמאל נישט גענוצט מיט דעם פאר מ'האט עס מקדיש געווען, אף עצים ואש שלא נשתמש בהן הדיוט אזוי אויך די האלץ און די פייער דארף זיין פרישע פרישע העלצער so די מזבח דארף זיין געמאכט פון זאכן וואס מען האט קיינמאל נישט גענוצט איז א משנה מסכת מידות זאגט אז די מזבח איז געמאכט געווארן פון שטיינער וואס מען האט גענומען פון קרקע בתולה קרקע וואס מען האט קיינמאל נישט געגראבן פון דארט קיינמאל it wasn't touched דאס האט מען געדארפט וויאזוי מסתמא דא סימנים וויאזוי מען קען וויסן that it was never touched פון ששת ימי בראשית נאר אין פרשת ויצא שטייט אז יעקב אבינו האט גענומען די שטיין וואס ער האט געלייגט ביי זיין קאפ און ער האט עס געמאכט פאר א מצבה. so די טור און די פירוש הארוך, וואס איז די פירוש הקצר פון די טור? דו דארפסט וויסן די זאך, come on. די טור האט א פירוש הארוך און האט א פירוש הקצר. וואס איז די פירוש הקצר? די בעל הטורים איז די קורצע פירוש. די טור, די טור נאכדעם האט די פירוש על התורה איז די טור הארוך, די לאנגע, די לאנגע version. על כל פנים, די טור even though יעקב האט שוין גענוצט די שטיין, האט ער עס געמעגט טון צו מאכן פאר א מזבח, ווייל די איסור צו בויען א מזבח פון זאכן וואס מען האט גענוצט איז נאר פאר א מזבח ממש אין בית המקדש, פאר א במה wouldn't be a problem. די מנחת חינוך גייט מיט אביסל א אנדערע מהלך, אז דער שטיין וואס ער האט גענוצט האט שוין אדם הראשון גענוצט פאר א מזבח. אויב אזוי, די פאקט אז יעקב האט יעצט גענוצט דאס פאר זיין personal use פאר protection, נעמט נישט אוועק די קדושה וואס איז שוין געווען פריער פאר א מזבח. so ממילא האט ער רואיג געהאט עס קען נוצן ווייטער to return it to its original source. ער האט נישט געוואוסט. ער איז געווען א שוגג, ס'איז געווען א מצה בהול, מ'וועט באלד רעדן אביסל מער פון דעם. ער האט נהנה געווען פון די שטיין. לכאורה. okay, so פרעגט די גמרא מאי בינייהו, וואס איז א חילוק להלכה צווישן די צוויי וועגן? זאגט די גמרא איכא בינייהו חדתא, די חילוק קען זיין טאמער ס'דארף זיין דווקא נייע העלצער אדער נישט. לויט רבי אלעזר בן שמוע, די העלצער מוז זיין פריש, never used, און אויב מ'האט שוין גענוצט any סארט השתמשות דערמיט איז עס פסול, לויט רבי אלעזר ברבי שמעון, אפילו העלצער וואס מ'האט גענוצט פאר שימוש פאר private use, איז מותר צו נוצן נאכאמאל איינמאל ס'באלאנגט יעצט פאר די ציבור. פרעגט די גמרא ועתיקא לא, מ'טאר נישט נוצן קיין אלטע העלצער פאר די מזבח, והכתיב שטייט דארט ווען דוד האט געקויפט פון ארוונה היבוסי די פלאץ צו בויען דארטן די מזבח, ער האט געקויפט דארטן א גורן, ער גייט בויען דארטן מזבח וואס מ'גייט נוצן, די בית המקדש גייט זיין געבויט אויף דעם פלאץ, שטייט אין פסוק, ויאמר ארוונה אל דוד, ארוונה האט געזאגט צו דוד, יקח, די קעניג זאל נעמען, דוד זאל נעמען די גורן, ויעל לאדוני המלך הטוב בעיניו. דער קעניג זאל מיטנעמען whatever he wants, נעם פון מיין property whatever ס'געפעלט דיך קענסטו נעמען as well. רעי הבקר לעולה, נעם די שעפעלעך פאר קרבן עולות, והמוריגים, וכלי הבקר לעצים, נעם די גראבן tools, די אקערן אייזנעס, העלצער, און די אנדערע כלי הבקר קענסטו נעמען פאר העלצער. היות דוד האט accepted די offer פון ארוונה און ער האט עס גענוצט פאר די העלצער, זעהן מיר אז אפילו גענוצטע העלצער קען מען יא נוצן. ס'איז מראה אז ס'שטייט נישט אז ס'איז געווען גענוצט, שטייט ס'איז געווען tools. הכא נמי בחדתי, ס'איז נאך געווען אין די פלאסטיק, so was never opened, ס'איז טאקע געווען געמאכט פאר tools אבער מ'האט עס נאך קיינמאל נישט גענוצט. פרעגט די גמרא מאי מוריגים, וואס מיינט די ווארט מוריגים? אמר עולא מטה של תרבל. okay, האסט מיר יעצט אסאך געהאלפן, יעצט ווייסטו? זאגט די גמרא מאי מטה של תרבל, וואס איז דאס? what is עס? אמר רב יהודה, איז דכרכסא, אזא weight אין די shape פון א ציגעלע, וואס מען האט עס געלייגט אויף א האלץ, basically אסאך נעגלעך אויף די bottom, דדשי בה דשתאי, די וואס דרעשן די תבואה, זענען געשטאנען אויף דעם, זאל imagine אזוי ווי א mat מיט נעגלעך פון אונטן, מען האט עס געשלעפט איבער די תבואה, איז עס געווארן צודראשן. אמר רב יוסף, מאי קרא, ווי קען איך זען אז א רמז צו דעם אויף א פסוק אז דאס מיינט מוריגים, שטייט אין פסוק, הנה שמתיך למורג חרוץ, אז געמאכט חרוץ מיינט פול מיט קריצן, מיט שארפע זאכן, חדש בעל פפיות, איז פול מיט שארפע זאכן, תדוש הרים ושדות. דער פסוק רעדט דארט און דער אייבערשטער זאגט צו, ס'וועט קומען די צייט בשעת די גאולה העתידה, די אידן גייען צוברעקלען, צופריקלען, צוהרג'נען, אויסשפרייטן די שונאים אזוי ווי א מורג חדש בעל חריצים, אזוי ווי די סארט matches וואס איז נאך פריש און שארף און די power איז at its best, קען צוברעקלען אפילו א בארג און מאכן דערפון שטויב. זעסט אז ס'גייט עס צוברעקלען זייער שטארק, דער פסוק דערמאנט אין נוצן דעם מורג לצורך דרישה, זעסטו אז א מורג איז א כלי דרישה. וואס? trouble, קען א trouble, okay, זייער גוט, מיטל של trouble. okay, ס'ווענדט זיך ווער ס'נוצט עס. ווער ס'איז אונטער דעם, יא, זייער גוט. ווער ס'שטייט on top פון דעם, יא. so אין די מתיבתא גמרא דא זאגט זאגט ער אז מ'זעט דא אז א זאך וואס מ'האט גענוצט לצורך הדיוט איז נישט ריכטיג מ'זאל עס נוצן לצורך גבוה. יא, מ'זעט פון די שטיינער האבן מיר פריער געשמועסט would be a problem. נאר אין שולחן ערוך שטייט גע'פסק'נט מ'זאל נישט נעמען קיין בגדים וואס א מענטש האט גענוצט פאר personal use און עס נוצן פאר א ספר תורה און something else. נעם נישט קיין זאכן וואס מ'האט גענוצט פאר פערזענליכע זאכן און מאך עס פאר א הייליגע זאך. so בזמנים הקודמים איז געווען א אינטערעסאנטע סגולה, א פרוי וואס האט מפיל געווען, האט מען גענומען די ספר, די גארטל פון די ספר תורה, און מען האט עס ארום געוויקלט די פרוי. so דער וואס געדענקט די אלטע ספר תורות, די ווען אונז זעמיר געווען אזוי פאר די צווייטע וועלט מלחמה, תרפ"ש, זייער גוט, האבן די גארטלעך געהאט אזעלכע. דאס איז געווען אינדרויסן, אבער ס'איז געווען די גארטל נישט געווען קיין Velcro אדער א clip, ס'איז געווען literally א, ס'איז געווארן דינער דינער דינער. יא יא. This could go in different directions, I'm gonna be quiet. על כל פנים, now דאס איז א שאלה, וואס? קען זיין מ'גראד, קען זיין מ'דארף, קען זיין מ'דארף אויסלייזן, איך ווייס נישט וואס די issue געווען, קען מסתמא געווען עפעס א process. מ'האט יא, די פרוי האט עס געטראגן אלס א סגולה. א סגולה. so דאס איז א שאלה פארקערט, מ'נעמט א בגד פון א ספר תורה לצורך אדם, אונזער שאלה פריער געווען אז מ'נעמט personal זאכן און מ'מאכט עס הייליג, דא טוט מען פארקערט. קען זיין מ'האט מיקל געווען אבער אלס פיקוח נפש, ס'דאך א ענין פון פיקוח נפש, קען זיין פאר דעם האט מען מיקל געווען. אלס געשמועסט. האט מען גענומען. מ'האט נישט פאר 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 יא. זייער גוט, אונז צופרידן געשמועסט פון די מנחת חינוך אז יעקב אבינו האט גענוצט די מזבח פון אדם הראשון, לכאורה וויאזוי מעג מען דאס טון, אבער since he was אין א מצב פון סכנה, ער איז געלעגן דארטן אין מדבר מיט חיות ארום און ארום, אויב אזוי פארשטייט מען פארוואס ער האט עס געמעגט טון, ס'איז געווען א מצב פון פיקוח נפש, לכאורה האט מען עס געמעגט טון. די following צוויי משנה'ס גייט רעדן. א מנחה אדער א חלק פון די מנחה, לאמיר זאגן די קמיצה, לאמיר געדענקען די קמיצה איז די חלק וואס מען איז מקריב אויף דעם מזבח, האט זיך אויסגעמישט מיט אנדערע זאכן. די משנה, די ערשטע משנה גייט רעדן ביי א פאל ווי די קומץ פון איין מנחה האט זיך אויסגעמישט מיט א cousin, א צווייטע קומץ פון א אנדערע מנחה, אדער מיט א גאנצע מנחה וואס איז כלול על המזבח וואס ווערט אינגאנצן פארברענט אויף דעם מזבח. ווערט עס בטל אדער נישט? זאגט די הייליגע משנה, נתערב קמיצה בקומץ חברתה, איין קמיצה פון איין קרבן האט זיך אויסגעמישט מיט א קמיצה פון א צווייטע קרבן, אדער ס'האט זיך אויסגעמישט די קומץ במנחת כהנים, א מנחה פון א כהן וואס אונז ווייסט מען ווערט אינגאנצן פארברענט, קומט אויס סיי דיין קומץ און סיי מיט וואס ער האט זיך אריינגעמישט זענען ביידע completely אויף די מזבח, קיינער גייט anyway גארנישט עסן דערפון. אדער ס'האט זיך אויסגעמישט במנחת כהן משיח, די מנחת חביתין וואס דער כהן גדול ברענגט יעדן טאג האלב אינדערפרי און האלב ביינאכט און מען פארברענט די גאנצע אויף דעם מזבח. מען קען נישט נעמען נאך איינס אדער ס'איז נאר מדא? האסט געמאכט א קרבן האסט ארויס געמאכט קמיצה, מסתמא מען קען מען קען. קען ס'איז נאר מדא, but אויב ס'איז דא איך פרעג נאר מען קען. קען זיין מען קען זיין מען קען אבער קען זיין מען דארף נישט. מ'וויל נישט מ'וויל נישט מ'וויל נישט קאליע מאכן קיין קדשים. קען זיין מען מעג נישט, I don't know, פרעג נאר. לאמיר זען, I don't know, but ער זאגט, ער זאגט אז טאמער ס'האט זיך אויסגעמישט, טאמער ביידע גייען ווערן פארברענט anyway, it's not a issue, קענסט עס ווייטער מקריב זיין. פארוואס ביידע גייען anyway אינגאנצן אויף די מזבח, האסט שוין נישט פון חולין בעזרה, you have no problem. וואס? מיט די באוואוסט וואס די מרמז האט זיך אויסגעמישט, ני? ווייסט נישט וועלכע איז עס, so לשם מי שהקדישן. זעט אסאך מאל ביי צוויי עולות זאגט מען אויך לשם מי שהקדישן. אויב ס'האט זיך אויסגעמישט מיט מנחת נסכים, א מנחה וואס קומט מיט א מיט א בהמה, וואס מען פארברענט ווייטער די גאנצע זאך אויף די מזבח, דער וואס ברענגט א קרבן עולה אדער שלמים א חטאת האשם פון א מצורע, דארף מיטברענגען דארטן יין וואס מען גיסט אויף די מזבח מיט א מנחה וואס איז אויסגעמישט מיט oil און מ'האט פארברענט די גאנצע זאך. so ביי די אלע אופנים, די קומץ מיט whatever ס'האט זיך אויסגעמישט כשרה איז כשר מקריב צו זיין אויף דעם מזבח. פארוואס? ווייל אלעס גייט anyway אויף דעם מזבח איז נישט קיין פראבלעם. רבי יהודה אומר, אויב ס'האט זיך אויסגעמישט דיין קומץ במנחת כהן משיח אדער במנחת נסכים איז פסולה גייט די אנדערע זיין פסול. פארוואס? שזו די קומץ בלילתו עבה. היות ס'דא ווייניג oil אין דעם איז עס זייער א heavy blend, א heavy mixture, ווייל ביי מנחת עזבה פון א ישראל, די, ווי זאגט מען, די, די, די contrast איז געווען א לוג שמן מיט א עשרון צו יעדע עשרון סולת. קומט אויס די די מנחה איז געווען נישט זייער אסאך oil, ס'איז געווען טרוקן, זייער א טרוקענע זאך. אבער וזו, די מנחת הנסכים אדער פון די כהן משיח בלילתו רכה ווייל ס'איז געווען סאך סאך מער oil. ביי די מנחת נסכים איז געווען פאר יעדע עשרון סולת איז געווען דריי לוג, so דריי מאל אזויפיל ווי די אנדערע, so it's way heavier, והן בולעות זו מזו, דער וואס איז בלילתו עבה האט גענומען extra oil ווי ער האט געדארפט וואס דארף זיין בלילתו רכה, so דער וואס האט געדארפט האבן ווייניג האט יעצט אסאך. ס'האט זיך אויס ס'האט זיך אויסגעמישט ווי אזוי ס'געשעט, ער האט געהאלטן צוויי קרבנות און ער האט גע sneeze ט און אלע זענען געפלויגן, ס'איז אריינגעפלויגן אין איין כלי, ס'איז נישט אז ס'האט זיך אויסגעמישט, ס'איז געלעגן איינס אויפן צווייטן. און ממילא איז די קומץ פסול אלס ריבוי שמן, און די אנדערע גייט זיין פסול ווייל ס'פעלט שמן, ס'האט נישט די פולע amount. ניין וואס האבן געלערנט דארט מסכת זבחים. דם, בלוט פון קדשים וואס מ'האט נאכנישט געשפריצט אויף דעם מזבח, שנתערב במים, ס'האט זיך אויסגעמישט מיט וואסער. איז אם יש בו מראית דם, אויב ס'זעהט אויס, א מראית דם מיינט נישט סתם ס'האט א flavor פון רויט, אביסל רויטקייט, נאר ס'זעהט אויס ממש אזוי ווי בלוט, ס'זעהט אויס literally ווי natural בלוט, כשר קען מען נאך אלץ שפריצן די בלוט, even though אין די תערובות איז דא סאך מער וואסער, ס'דא א רוב פון וואסער, אבער היות ס'איז נישט ניכר, אויב אזוי ווערט נישט די בלוט בטל. נתערב ביין, אויב ס'האט זיך אויסגעמישט אפילו מיט רויטע וויין וואס מ'קען נישט זען די בלוט יעצט, ס'איז diluted, רואין אותו כאילו הוא מים, גייט מען קוקן אויב די ratio פון די וויין איז אזוי ווי ס'וואלט געווען וואסער, און דעמאלטס גיי איך קוקן, קען מען עס זען, זעט עס אויס אזוי ווי בלוט אדער נישט, אויב איז די בלוט ווערט איז זייער obvious ווייטער ווי בלוט, אויב אזוי איז עס כשר ווייטער צו שפריצן. טאמער ס'האט זיך אויסגעמישט נתערב בדם בהמה, טאמער דם קדשים האט זיך אויסגעמישט מיט בלוט פון חולין, או בדם חיה וואס איז אלעמאל חולין, ווייל דם חיה, מ'האט קיינמאל נישט מקריב געווען קיין חיה אין בית המקדש, איז רואין אותו קוקט מען אויף די בלוט פון חולין כאילו הוא מים אזוי ווי ס'וואלט געווען וואסער, און איך קוק איז דא גענוג דם קדשים אז ס'זאל זיין ניכר און ווען ס'וואלט געווען וואסער דעמאלס ווערט עס נישט בטל און ס'גייט זיין כשר צו שפריצן. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט א כלל, אין דם מבטל דם, בלוט קען נישט מבטל זיין אנדערע בלוט, ממילא דם קדשים וואס האט זיך אויסגעמישט מיט דם חולין איז כשר לזריקה no matter what, אפילו אויב ס'איז נאר א קליינע חלק פון די בלוט פון די צומישעניש, די הייליגע בלוט קען זיך נישט אויסמישן מיט די אנדערע בלוט ממילא גייט מען עס מקריב זיין, אפילו אויב די דם כשר איז א fraction, א קליינע percentage פון די תערובות, קענסטו נאך אלץ שפריצן, פארוואס? ווייל אין דם מבטל דם, מין במינו איז נישט בטל. אמר רבי יוחנן, ושניהם, סיי די חכמים סיי רבי יהודה, מקרא אחד דרשו דרש'נען די זעלבע פסוק וואס שטייט דארטן ביי די עבודה פון יום כיפור, ולקח מדם הפר, לאמיר געדענקען א פר איז א א bull, יא, א גרויסע שטיק, ומדם השעיר, און די בלוט פון די שעיר, די ratio, די בלוט פון א פר versus א שעיר איז about four to one. אבער even אויב מ'האט עס אריינגעלייגט אין איין כלי, רופט מען עס נאך אלץ אן די דם הפר און די דם השעיר. ס'איז א דבר ידוע שדמו של פר מרובה מדמו של שעיר, ס'איז זיכער אז די פר האט סאך סאך מער בלוט ווי די שעיר. זעהן מיר פון דעם אז מיט דעם אלעם ווערט עס נישט בטל, די דם השעיר בלייבט ווייטער דם השעיר, ס'ווערט נישט בטל. נאר ס'שטייט נישט אבער די reason פארוואס. וואס איז די reason פארוואס ווערט עס נישט בטל? so רבנן סברי די רבנן האלטן כ"ב עמוד ב' מכאן לעולין פאר זאכן וואס גייען אויף די מזבח וואס האבן זיך אויסגעמישט איינס מיטן צווייטן שאין מבטלין זה את זה. די reason פארוואס די דם הפר איז נישט מבטל דם השעיר ווייל ביידע זענען עולין אויף די מזבח נאכדעם וואס ס'האט זיך אויסגעמישט ממילא איז עס נישט בטל but זאכן וואס זענען נישט עולין און זיי האבן זיך אויסגעמישט, איז whichever one איז די עולין, גייט יא מבטל זיין, so לויט די חכמים, די דם חולין קען מבטל זיין די דם קדשים און פסל'ן, so מ'דארף מען האבן א השערה דארף מען אריינטראכטן, איז עס רויען, איז דא גענוג, צו ס'איז נישט דא גענוג צו קענען מבטל זיין. רבי יהודה סבר מכאן פון דא לערנט מען ארויס למין במינו שאינו בטל, און אפילו אויב די זאכן זענען נישט קיין עולין, ס'גייט נישט אויף די מזבח, וואס וועגן דעם די דם שעיר ווערט נישט בטל מיט די דם הפר ווייל ביידע זענען מיני דם, ממילא לויט רבי יהודה די דם חולין קען נישט מבטל זיין די דם קדשים, איך דארף נישט אריינגיין אין די השערה פון רואים צו מ'קען עס זעהן צו מ'קען עס נישט זעהן. זאגט די גמרא רבנן סברי מכאן לעולין שאין מבטלין זה את זה. פרעגט די גמרא ודילמא קען זיין דא איז דא עפעס א צווייטע reason משום דמין במינו הוא, פארדעם קען מען עס ווערט עס נישט בטל אזוי ווי רבי יהודה האט געהאלטן נישט אלס עולין אין מבטלין זה את זה, פשוט אלס מין במינו. זאגט די גמרא אי אשמעינן מין במינו ולא אשמעינן עולין, ווען די פסוק וואלט גערעדט די משל ווי איך זע אז איינס קען נישט מבטל זיין די צווייטע, וואלט מען נאר גערעדט וועגן מין במינו, מען וואלט נישט גערעדט וועגן קרבנות וואס גייען אויף די מזבח, כדקאמרת וואלסטו ווען גערעכט okay איך ווייס די blanket הלכה, מין במינו איז נישט בטל. אבער השתא דאשמעינן עולין, יעצט די פסוק כאפט אן אלס א משל אז ביטול ס'ווערט נישט בטל איז דווקא ביי עולין, דארף איך אננעמען די reason פארוואס ס'ווערט נישט בטל איז משום די עולין, ווייל ביידע זאכן גייען ארויף אויף די מזבח נישט אלס מין במינו. פרעגט די גמרא, ודילמא קען זיין עד דאיכא מין במינו ועולין, קען זיין ס'דארף זיין ביידע, פארדעם האט מען אנגעכאפט די משל, ווייל דא האסטו ביידע, סיי ס'איז מין במינו סיי זיי גייען ביידע אויף די מזבח, ווער זאגט אז ס'איז נאר עולין? זאגט די גמרא קשיא, okay, נישט געפערליך, טאקע א גוטע קשיא. רבי יהודה סבר מכאן למין במינו שאינו בטל אז מין במינו ווערט נישט בטל, פרעגט די גמרא ודילמא משום דעולין הוא, קען זיין אזוי ווי די חכמים האבן געהאלטן אז ווייל ביידע גייען אויף די מזבח, נישט ווייל זיי זענען ביידע די זעלבע סארט מין, זאגט די גמרא אי אשמעינן עולין מין בשאינו מינו, ווען איך וואלט געהערט די דין אז איינס קען נישט מבטל זיין די צווייטע איז ביי עולין וואס זענען מין בשאינו מינו, דאמאלס כדקאמרת וואלסטו טאקע געזען אז עולין קענען זיך נישט מבטל זיין איינס פארן צווייטן, עולין מיינט נישט א קרבן עולה, זאכן וואס גייען אויף די מזבח קענען נישט מבטל זיין די צווייטע. אבער השתא דאשמעינן מין במינו, יעצט די פסוק רעדט אין משל כאפט אן ביי אזא זאך וואס איז מין במינו, גיי איך אננעמען די reason איז משום דמין במינו, פאר דעם קען עס נישט מבטל זיין, נישט אז די חלק פון עולין, די פאקט אז ס'גייט אויף די מזבח איז די מכריע. פרעגט די גמרא די זעלבע קשיא, ודילמא עד דאיכא מין במינו ועולין, קען זיין ס'דארף זיין ביידע זאכן, זאגט די גמרא קשיא, א גוטע קשיא. האט די גמרא געברענגט מחלוקת רבי יהודה און די חכמים און געברענגט די מקור פון די זעלבע פסוק. פרעגט די גמרא לויט רבי יהודה האב איך א פראבלעם, ס'דא א סתירה פון א משנה צו אונזער משנה. תנן, אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אויב האט זיך אויסגעמישט דער קומץ במנחת כהן משיח ובמנחת נסכים איז פסולה שזו בלילתה עבה וזו די מנחת נסכים אדער די כהן משיח בלילתה רכה סאך softer והן בולעות זו מזו די קומץ וואס איז דיק עס זאפט איין פון די oil פון די מנחת נסכים וואס איז סאך ווייכער און מילא די קומץ ווערט פסול אלס ריבוי שמן, די מנחת נסכים ווערט פסול ווייל חוסר שמן, ס'פעלט oil. פרעגט די גמרא וכי בולעות זו מזו מאי הוי, וואס איז די פראבלעם ס'זאפט איין? וואס איז די issue? די תערובות דא רעדט מען וועגן שמן פון די קומץ און שמן פון די מנחת נסכים, ביידע זענען oil, מין במינו הוא, ביידע זענען פון די זעלבע flavor, די מיעוט איז נישט מבטל לויט רבי יהודה, אויב אזוי there's no issue, קומט אויס די שמן פון די מנחת נסכים וואס זאפט איין פון די קומץ ווערט נישט בטל דארטן, אויב אזוי אויב די שמן גייט ווייטער הייסט ווייטער מנחת נסכים פון ווי ס'קומט, ס'הייסט נישט בכלל אזוי ווי ס'איז צוגעקומען צו די קומץ, פארוואס ווערט עס פסול אלס ריבוי שמן, די נסכים ווערט פסול אלס חוסר שמן, ס'איז מין במינו ס'זאל נישט מבטל זיין, אויב אזוי פעלט גארנישט everybody is on its place. אויף ג' עמוד א', זאגט די גמרא אמר רבא קסבר רבי יהודה רבי יהודה האלט כל שהוא מין במינו ודבר אחר, טאמער ס'דא מין במינו plus something else, there is another substance דארטן אריינגעמישט אין די טעלער, אזוי ווי דא, די oil פון די קומץ איז פון די oil די זעלבע מין ווי די מנחת נסכים, אבער די סולת פון די קומץ איז פון א אנדערע מין פון די oil, זאג איך סלק את מינו, נעם אוועק די זאך וואס האט זיך אויסגעמישט, כמי שאינו, נעם עס אראפ פון דא, ס'איז נישט דא, it doesn't exist, ושאינו מינו רבה עליו, און יעצט איז דא עפעס אנדערש וואס האט זיך ארויפגעמישט סאך מער, און מבטל גייט עס מבטל זיין. so דא גיי איך קוקן אויף די oil פון די קומץ, וואס דאס איז די מין פון די שמן פון די מנחת נסכים, כאילו ס'איז נישט דא, קומט אויס די סולת, די מעהל פון די קומץ, האט זיך פארמערט סאך מער אויף די oil פון די מנחת נסכים וואס האט זיך איינגעזאפט, און ממילא גייט עס מבטל זיין, אזוי ווי די דין פון תערובות פון מין בשאינו מינו. היות די שמן פון די מנחת נסכים ווערט בטל אין די קומץ, איז אזוי ווי ס'איז ארויפגעקומען אויף אים עקסטרע, so לויט רבי יהודה די קומץ ווערט פסול אלס ריבוי שמן, די מנחת נסכים ווערט פסול אלס חוסר שמן. קומט אויס מען נוצט די לימוד פון סילוק אויף א חומרא, ס'איז אוועקגעגאנגען די שמן און ס'איז אזוי ווי ס'איז נישטא, און יעצט קומט אן די סולת און מבטל די רעסט פון די שמן. אבער מ'קען נישט זאגן פארקערט, מ'זאל אוועקנעמען די סולת און נאכדעם זאל מען זאגן אויף די שמן ס'איז מין במינו און ס'איז נישט בטל, ווייל איך האב א choice וועלכע וועג צו גיין, גיי איך גיין לחומרא כמובן. אין ספר זכרון למשה פון די חתם סופר ברענגט ער, ס'איז געווען א שטעטל וואס האט געזוכט א רב, און ס'איז געווען צוויי candidates, איינער פון די צוויי איז געווען א תלמיד פון חתם סופר, א נאנטער תלמיד, געווען א גרויסער תלמיד חכם, דער צווייטער איז געווען גאר א גרויסער בעל ירא שמים, נישט אז זיין זיין עיקר מעלה איז נישט געווען זיין בקיאות אין שס און פוסקים, די עיקר מעלה איז געווען זיין ירא שמים מער ווי זיין תלמיד חכם'שאפט. און די חתם סופר האט שטארק גע try ט to get his תלמיד in to get the job, ער האט גע push ט זיין תלמיד זייער זייער שטארק, למעשה איז געווען די votes און דער צווייטער דער בעל ירא שמים האט געוואנען, פארדערציילט דער חתם סופר אז זיין תלמיד האט נישט געוואנען, האט ער געזאגט מיט א שמייכל, האט ער געזאגט יע יע, זעט אויס against די תהילים האב איך נישט קיין כח, יענער איז א גרויסער ירא שמים אבער against די תהילים קען איך נישט compete ן, so עס האט בטל געמאכט די תהילים האט בטל געמאכט זיין כח, נאך א בחינה פון מבטלין זה את זה. מענין לענין זיי ברענגען דארט אין דער ספר אז לגבי דיני תערובות, דער חתם סופר האט מברר געווען להלכה אז ווארטן 6 שעה צווישן פלייש און מילך איז נאר טאמער מ'איז אויף, אויב שלאפט מען קען מען מאכן סאך ווייניגער, פונקט עס שטייט נישט דארטן פונקטליך די שיעור וואס ער האט געהאלטן אבער ער האט געוואלט מיקל זיין, ער האט געוואלט אמאל זיך אליינס פירן according צו זיין נייע פסק לאמיר עס רופן, so ביינאכט האט ער געגעסן פלייש און אינדערפרי איז אויפגעשטאנען פארטאגס האט ער געוואלט נעמען א קאווע, so ער האט צוגעגרייט די קאווע מיט די מילך, און נישט געוואלט ווארטן 6 שעה, למעשה איז געגאנגען נעמען, די כלי איז אראפגעפאלן, צובראכן, עס האט אויסגעגאסן די גאנצע זאך אויף די floor, האט ער געזאגט, ס'זעט אויס אז די רמ"א האט גע'פסק'נט די ווארטן די 6 שעה, ער האט עס אנגענומען אלס א לא פלוג, אז דאס איז across the board, יעדער האט עס אנגענומען להלכה למעשה, ממילא געשען וואס איז געשען, פון דעמאלטס האט ער שוין מער נישט מיקל געווען, ער האט אלעמאל מחמיר געווען די גאנצע 6 שעה. שוין נעכטן געזאגט די זעלבע פסוק, משה רבינו האט געזאגט צו יתרו, כי יהיה להם דבר בא אלי, אז זיי האבן א פראבלעם אז זיי קומען צו מיר, א לכאורה איז אביסל שווער צו פארשטיין די לשון דא, אנהייב פסוק שטייט כי יהיה להם, א לשון רבים, בא אלי, ער קומט, קומט ער צו מיר איז א לשון יחיד, ס'וואלט געדארפט שטיין באין אלי, קומען זיי צו מיר, וואס האט ער גע change ט? so בדרך צחות האט איינער געזאגט אז בדרך כלל ווען ס'דא א דין תורה קומען ביידע אריין fully invigorated, ביידע קומען אריין מ'גייט דא אייננעמען די וועלט, ביידע זענען לויפן די זעלבע speed, by time איינער האט געוואנען און איינער האט פארלוירן, איינער גייט שוין מער נישט צוריק קומען אין בית דין אריין. so זיי קומען צו מיר קומען זיי צוזאמען צוויי, שפעטער איז נאר בא אלי איז נאר דא איינער. איז דאס כי יהיה להם דבר, זיי קומען אלץ א רבים, אבער נאכדעם בלייבט איבער בא אלי בלייבט נאר איבער איינס. רבי דוד'ל קאצקער דער זון פון הייליגן קאצקער האט געזאגט אז כלל ישראל אין מדבר זענען געווען אויף אזא גרויסע מדריגה, זיי האבן געהאט א דין תורה צווישן זיך, האבן נישט ביידע געדארפט אנקומען, ביידע האבן געוואלט האבן די אמיתו של דבר, וואס איז די ריכטיגע זאך, נישט איך וויל געווינען איך וויל פארלירן, דו זאלסט דו זאלסט פארלירן, די main goal איז וואס רצון השם איז, האט איינער געקענט קומען אין בית דין אריין on behalf פון ביידע, ס'האט נישט אויסגעפעלט אז ביידע זאלן קומען, כי יהיה להם דבר, זיי האבן טאקע א פראבלעם, זיי האבן טאקע א דין תורה, ביידע, אבער בא אלי, איינער פון די צוויי האט געקענט קומען, now really וואלט געדארפט זיין אזוי, יעדע דין תורה וואלט אזוי געדארפט זיין, אז מען קומט מען וויל טון די ריכטיגע זאך קיינער וויל נישט בא'עוול'ן די צווייטע. רב שטיינווארצל דער באבובער ראש ישיבה האט געזאגט אז אנהייב פאר ער געווארן ראש ישיבה האט ער גענומען א דזשאב אלס א טוען אין בית דין, און it didn't last פאר כ'ווייס נישט פון אסתר'ס תענית ביז פורים, ס'איז געגאנגען זייער זייער שנעל, ער האט עס אויפגעגעבן זייער שנעל, מ'האט געפרעגט וואס איז געשען האט ער געזאגט אז איינער האט אים גע hire ט צו זיין טוען ביי דין תורה, און בשעת דין תורה האט ער געזען אז די צווייטע צד איז גערעכט, האט ער זיך האט אנגעהויבן זאגן towards די צווייטע צד, האט ער אנגעהויבן שרייען איך האב דיך סוך עושה חתיכה, איך האב דיך געדינגען, דו ביסט פאר מיר, דער שטיין, דו ווילסט דאך די ריכטיגע זאך, דו ווילסט נישט סתם געווינען, זאגט ניין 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 איך וויל געווינען, אבער דאס איז נישט פאר מיר, ער קען עס נישט טון און ער האט אויפגעגעבן, on that note, sorry for the short שיעור, thank you for listening.